Directeur Winklaar, directeur Kramers en alle andere hoofden van diensten en uitgenodigden van harte welkom heet. Op deze bijzondere dag vieren wij de beëdiging van onze nieuwe ambtenaren en ook andere ambtenaren die reeds in dienst zijn. Wel, e dia di awe ta eigenlijk 8 luna i mei di preparashon. So, 8 luna i mei atras nos a kuminsá ku e basisopleiding di klas 2020, no, 2021, sorry. Anto, nos sa di dos opleiding menos un aña, so na 2021 ougùstùs nos a gradua un klas di 2020 i a kaba awe aprel 2022 nos ta graduando e klas di 2021. Invertí hopi fondo den parti di edukashon, kual ta hopi importante, pero na final di dia, lokual ta hasi boso komo organisashon importante, ta boso nan mes, e personal. Anto, p'esei, mi ta kere mi mensahe na boso lo ta, perkurá pa semper bo keda riba e kaminda korekto, foral den e trabou aki, i si bo hasi esei, e organisashon mes, e struktura di organisashon ku a kaba di wòrdu reorganisá, lo brinda bo hopi oportunidat den full bo karera. M'a sigui diskurso señor Chon, e idea ta pa sigui harmonisá opleiding di hustisia, dus nos wak den ki forma e ta tuma lugá, pero esei ta e idea si on forward, pasobra nos tin ku ta mas efisiente ku nos rekursonan. Ik beloof dat ik, om iets zogenaamd in mijn betrekking te doen of te laten, waar niemand hoegenaamd middelijk of onmiddellijk enige beloften of geschenken aannemen zal. Ik beloof trouw aan de koning en gehoorzaamheid aan de gouverneur en van allen die boven mij zijn geplaatst. Guarda Nos Costa, mi ta kere ta un dia históriko pa Aruba, mirando ku den 20 aña ku Guarda Nos Costa a bin eksistí, despues di práktikamente a los for di kuerpo polisial i despues a kita tambe for di loke ta se imigrashon Aruba. Nos tin nos promé klas den un trayektoria di 20 aña. Semper Guarda Nos Costa tabata tin personal ku tabata bin for di otro dienstennan, sea KIA mes, kuerpo polisial, pero nunka tabata tin un klas di Guarda Nos Costa. Guarda Nos Costa hopi bia tabata wòrdu mirá komo un grupo di personanan ku ta kore tras di ilegal i wòrdu hibá aeropuerto pa wòrdu deportá. Guarda Nos Costa ta muchu mas ku esei. Nos tin tareanan asina importante pa e pais, kaminda ku edukashon, formashon ta un parti mas importante pa e departamento. So si esaki no ta in place, e por trese e pais den problemanan serio. P'esei, den kurso di aña pasá, mi a sinta huntu ku señor Winklaar di KIA i e tabata splika mi ku KIA ta bai tin un klas pa un basisopleiding pa KIA i mirando ku nos tareanan por lo general ta práktikamente meskos, algun kambio chikitu, nos a hasi un aanpassing i krea un pilot project kaminda ku nos ta bisa, nos ta bai duna e personal di Guarda Nos Costa e formashon básiko, pero ku e leinan di estranheria, kaminda KIA ta bai focus riba e parti di prizòn. Dus Sí, esaki ta eigenlijk un pilot project ku ami ku señor Kramers a enkaminá. Hopi aña kaba Guarda Nos Costa, 20 aña di eksistensia, no tin opleiding. Anto mi a approach señor Kramers, mirando ku mi ta wak tin opleidingsbehoefte, a approach SEA tambe, pero SEA no a join in ainda. Kisas den futuro, pero nos a kuminsá ami ku señor Kramers kuminsá ku opleiding, basisopleiding, mi ta tin un par di kupo ainda habrí. So mi ke un klas efektivamente por tin 5 partisipante, nos a yena esaki ku 5, anto nos a duna les, anto el a bai eigenlijk satisfaktorio, unda ku kooperashon entre dos dienstnan asina ta basta signifikativo, anto e samensmelting no ta algu ilógiko, mayoria miembronan di Guarda Nos Costa ta ex-miembronan di Dienst Gevangeniswezen, anto ora nos a wak toch ku e disiplinanan ta relativamente meskos, solamente ku nan ta focus riba vreemdelingenbewaring, anto nos a focus riba detentie. Anto nan tin ku apliká landsverordening toelating en uitzetting, ku ta e lei di extranheria. Anto nos tin otro, nos ta hantera penitentiaire beginselen. Dus in todo kaso, si tin hopi similaridat, anto p'esei nos a kies pa unifiká pa un opleiding di, ja, di Guarda Nos Costa i gevangeniswezen.